дьыл үүнэр кэрэ киэһэтинэн күндү биир дойдулаахтарбытын истиҥник эҕэрдэлиибит! Ааһан эрэр сыл үтүө түгэннэрэ, үөрүүлээх кэмнэрэ сүрэххитигэр иҥэн хааллыннар. Үүнэр 2021 сыл хас биирдии киһиэхэ үтүөнү, кэрэни эрэ түстээтин, кэрэ санаа кэккэлэстин, үтүө санаа үмүөрүстүн диэн алгыс үтүөтүн анаатахпыт буолуохтун. Хас Саҥа дьыл үүнэр түүнүгэр бука бары кыра оҕолуу истиҥник, сырдык ырабыт туоларыгар дьол тосхойорун туһугар толору итэҕэйэн, Саҥа дьылы сырдык мичээринэн, эйэҕэс санаанан, аһаҕас сүрэхпитинэн көрсөбүт. Бүгүҥҥү күн үөрүүтүн үрдэтэ, кэлэр кэскилбит туһугар эҕэрдэлии, айхал этэ, аан туманы бүрүнэн, хаар олбох суолун тэлэн, тымныы кырдьаҕас сиэн кыыһынаан Хаарчааналыын Бологурбут дьоллоох туонатыгар тиийэн кэллилэр. Күндү Бологурум бар дьоно ыалдьыттара, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! Барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Эһиэхэ дьолу-саргыны түстүүр алгыстаах Тырымныыр хаарчаана сиэмминээн үөрүүнү үксэтэ, сырдыгы сыдьаайа тиийэн кэллибит доҕоттоор. Күндү дьоммутугар барыгытыгар баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох-саргылаах олоҕу! Саҥа сылы көрсүөххэ, бары бииргэ түмсүөххэ, Олох саһыы эргитэн, саҥа дьыл үүнэр түүнүгэр Остуоруйа дойдутун бары өттүттэн көрүөххэ, Бу үүнэр саҥа кэмнэргэ сырдык санаалаах көрсүөххэ. Харыйа тула өттө кэргэнниир, араас кырымнаах суоттарынан дьиримниир. Аан дойду бар дьоно кэрэлэр кэрэлиир, хас биирдии баҕа санаа буолуун түстүүр. Саҥа сылы көрсүөххэ, бииргэ буолуохха, Оҕо саһыы эргитэн саҥа дьыл үүнэр түүнүгэр остуоруйа. тириэрдэр нэһилиэкпит баһылыга Степан Николаевич Кузьмин. Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэкпит бары олохтоохторо, ыалдьыттара, бары Болугуртан төрүттээх бары биир дойдулаахтарбыт. Эһигини барыгытын бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, Ороһооспонон, Болугур нэһилиэгин салалтатын, депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Онтон бу ааһан эрэр сыл биһиги нэһилиэккэ эмиэ сүрдээх төһө даҕаны маннык пандемия кэмигэр буоллар, биһиги нэһилиэкпит кэккэ ситиһиилэрдээх, ол курдук үөрэх үөрэҕирии өттүгэр буоллун, быйыл биһиги республикабытыгар оскуола иннинээҕи үөрэтэр уһуйаан республика төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах үрдээх элбэх тэрээһин буолла. Ону таһынан биһиги усталларбыт, биһиги оҕолорбут эмиэ ситиһии оҕолоохтор. Ону таһынан культурабыт эйгэтигэр эмиэ кэккэ ситиһиилэр элбэхтэр. Араас спорт эйгэтигэр быйыл биһи нэһилиэкпит үрдээх тунуччалыы эттэххэ урожайнай сыл ааһан эрэр диэххэ наада. Ол курдук биһиги кыргыттар ылбыт Аина Моисеева, Виктория Петрова, Лена Евсеева, ол курдук уолаттарбыт быйылгы ситиһиилэр эмиэ улахан. Ол курдук Андрей Федотов Анна иккитэ бастаата, Леонид Филиппов Ньыгыл оонньуутун кыайда. Ити курдук эмиэ Витя Евсеев элбэхтэр ыччаттарбыт быйыл ситиһиилэрэ элбэх. Бу ааһан эрэ сылбыт биһи былырыын нэһилиэк депутаттара ылыммыттара. Ол курдук бу ааһан эрэ сылбыт тыа хаһаайыстыбатын сылынан биллэрбиппит биһи нэһилиэкпитигэр. Онон бу ааһан эрэ сылбытыгар тыа хаһаайыстыбатыгар биһиэхэ кэккэ ситиһиилэрбит бааллар. Сорох үлэһиттэрбит, хас үлэһиппит тыа хаһаайыстыбатын туйгуна буоллулар. Ону таһынан 300 миэстэлээх агропромышленнай комплекс арыллан үлэлии турар. Саҥа переработка сыаҕа үлэтэ түмүктэнэн эрэр уонна үс аҥаар мөлүйүөннээх Болугурга трактор ылыспыппыт. Ону таһынан бу нэһилиэкпит эмиэ Министерство финансов ыытар программатыгар ОКНИга кыттаммыт 2 мөлүйүөннээх иэс күйүөтүн олоххо киллэрдибит. Бу улахан нэһилиэк буоларбыт быһыытынан хайаан даҕаны биһиэхэ баһааны чаас наада. Инньэ гынан бу икки чаастаах баһааны чаас эмиэ олоххо киирэн олоххо киирэн үлэлии турар. Ону таһынан мин өссө маһиэхэ махтаныахпын баҕарабын бу сырдык колхоз сыдьааннара эмиэ бэйэлэрин төрүттэрин үйэтитэр сорукка-соруктан үчүгэй баайыстыыр олоххо киллэрбиттэрэ уонна бу министерство ЖК ыыппыт конкурстарыттан эмиэ үтүө таҥар мөлүйүөннээх биһи күрбэ тоҕус ыалга кинили котел оһохтор аҕалан аҕалыахтаах бу хаҥа кэнниттэн уонна Агростапка Министерство сельского хозяйства ыытар программатыгар Агростапка кыттаммыт 2 миллион 900 болугур нэһилиэгэр эмиэ аҕаллыбыт. Итини барытын этэн туран, кэлэр сылбыт, үүнэр сылбыт эмиэ нэһилиэккэ ситиһиилээх буоллун, бары чэгиэн буолуоххайын, бары доруобай буолуоххайын, бары түмсүүлээх буолуоххайын, түмсүүлээх буоллахпытына биһиги кыайа тута хата сылдьыахпыт. Барыгытын өссө төгүл кэлэн иһэр хаҥас дьылынан уонна ороһооспонон эҕэрдэлиибит. Начинаем церемонию награждения. За неоценимый вклад в увековечивание светлой памяти героических подвигов воинов-земляков в годы Великой Отечественной войны, за реализацию проектов в рамках Года Победы, юбилейным знаком муниципального района Амгинский Улус-район в честь 75-летия Победы награждаются Сафронова Мария Васильевна, заслуженный работник народного хозяйства Республики Саха-Якутия, почетный ветеран Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Амгинского улуса Болгурского наслега. Кондакова Надежда Иннокентьевна, ветеран педагогического труда, председатель Совета ветеранов Балагурского наслега. Устинов Степан Прокопьевич, народный мастер Республики Саха-Якутия, председатель общественного объединения Амгинского улуса Аяр-Ус, председатель Совета старейшин Ытык-Сүбэ Болгурского наслега. Иванов Гаврил Николаевич, ветеран труда, отличник противопожарной службы Республики Саха-Якутия. Постановление 28 от 16 декабря 2020 года о присвоении звания «Почетный гражданин Балагурского наслега». Присвоить звание «Почетный гражданин Балагурского наслега» гражданину Ивановой Ульяне Ивановне, ветерану труда, руководителю общественного объединения «Арчелана», за вклад в развитие культуры и духовного развития наслега и активную общественную деятельность. Постановление 27 от 16 декабря 2020 года о присвоении звания «Почетный гражданин Балагурского наслега». Присвоить звание «Почетный гражданин Балагурского наслега» гражданину Алексеевой Матрёне Николаевне, ветерану труда, члену общественного объединения «Арчелана» за вклад в развитие культуры и духовного развития наслега, активную общественную деятельность и в связи с столетием дошкольного образования в Республике Саха-Якутия. За многолетний добросовестный труд, вклад в развитие наслега, достижение высоких результатов в трудовой деятельности и в связи с Днем энергетика почетной грамотой муниципального образования Балагурский наслег награждается Амосов Петр Николаевич, электромонтер четвертого разряда Амгинского района электрических сетей, центральных электрических сетей ПАО «Якутск-Энерго». Саха норуотун ытык киһитэ, норуот маастара Борис Федорович Неустроев Мандар Уус республикатааҕы бырайыагар кыттан, маанылаах туос моҕол ураһа тутуутугар улахан көмөтүн иһин Баайаҕа нэһилиэгин махтал бэлиэтинэн наҕараадаланар Болугур нэһилиэгин Арчылаана эбээлэр түмсүүлэрин салайааччыта Иванова Ульяна Ивановна. Убаастабыллаах Ульяна Майродовна, саха норуотун маанылаах, туос моҕол ураһа тутуутугар улахан көмөн, сыралаах үлэн иһин сиргэ тиийэ сүгүрүйэн туран, барҕа махталбын этэбин. Биһиги бу тутуубут үйэлэри уҥуордаан, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар сүдү бэлэх буолуоҕа, эн көмүс илиин тигэн айан таһаарбыт кэрэтин кэрэһэлии туруоҕа. Махталы, тапталы кытта эн мандар ууһун. Маннык ис хоһоонноох махтал суругу туттарабыт. Зоя Павловна Павловаҕа, Матрена Николаевна Алексееваҕа, Мария Евсеевна Петроваҕа, Оксана Константиновна Ефремоваҕа, Николай Евсеевич Алексеевка, Феликс Николаевич Михайловка, Дария Ефремовна Моисееваҕа, Михаил Николаевич Павловка, Наталья Николаевна Семеноваҕа, Валентина Николаевна Тихоноваҕа, Вера Павловна Шараборинаҕа, Гаврил Николаевич Ивановка, Галина Федоровна Барабановаҕа, Александр Петрович Афанасьевка, Татьяна Ивановна Адамоваҕа, Анна Васильевна Ивановаҕа, Лидия Гаврильевна Семеноваҕа, Любовь Иннокентьевна Харитоноваҕа, Мария Васильевна Ивановаҕа, Галина Афанасьевна Тимофееваҕа, Ульяна Николаевна Винокуроваҕа, Ирина Ивановна Григорьеваҕа, Галина Ивановна Гермогеноваҕа, Екатерина Иннокентьевна Андрееваҕа уонна Александра Петровна Михайловаҕа. Болугур нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыга Кузьмин Степан Николаевич бириэмийэтинэн үөрэххэ ситиһиитин иһин наҕараадаланар Болугур орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Жанна Жегусова. Инникитин даҕаны олоххор үгүс ситиһии, Кыайыы тосхойдун, тапталлаах оскуолан төрөөбүт дойдун аатын ааттата тур! 2020 сылы түмүгүнэн үлэлэригэр үрдүк көрдөрүүлэрин, нэһилиэк общественнай олоҕор көхтөөхтүк кыттыыларын иһин Бологур нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата олохтообут Сайдыыны түстээччи анал ааты иҥэрии церемониятын саҕалыыбыт. Быйылгы 2020 сыл түмүгүнэн сайдыыны түстээччи Наталья Иннокентьевна Октябрь Валерьевич Аянитовтар дьиэ кэргэн. Аянитовтар дьиэ кэргэн улуустааҕы тыа ыала 2020 сыл кэтэхтэн күрэҕин кыайыылаахтара, республикатааҕы сыл бастыҥ ыала фестиваль иһинэн ыытыллар Эдэр ыал күрэх кыттыылаахтара, номинаннара, Бологур нэһилиэгин биир бастыҥ общественниктара Наталья Иннокентьевна, Октябрь Валерьевич Аянитовтар дьиэ кэргэн, Устинова Елизавета Васильевна, Туллукчаана оҕо уһуйааныгар иитээччи көмөлөһөөччүтэ, Туллукчаана коллектив Үрүҥ Күөл түөлбэ бастыҥ общественницата, эҕэрдэлиэҕиҥ Елизавета Васильевна Устинованы. Дьячковскай Иван Семенович, Бологур тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын тракториһа, опыттаах наставник, бастыҥ звеновод, быйылгы от былаанын 92 бырыһыан толордо. Эҕэрдэлиэҕиҥ Иван Семенович Дьячковскайы. Александра Петровна, Леонид Афанасьевич Окроковтар, улуустааҕы Ветеранское подворье күрэх кыайыылаахтара, республикатааҕы Ветеранское подворье күрэххэ иккис бириистээх миэстэни ылбыттара. Эҕэрдэлиэҕим Александра Петровна, Леонид Афанасьевич Окроковтар дьиэ кэргэнин. Баишева Мария Матвеевна Колосок оҕо уһуйаанын иитээччитэ. Быйылгы сылга кини иитиллээччилэрэ үгүс улуустааҕы, республикатааҕы уонна бүтүн Россиятааҕы кэтэхтэн күрэх кыайыылаахтара, дипломаннара, нэһилиэк бастыҥ общественницата. Эҕэрдэлиэҕиҥ Мария Матвеевна Баишеваны! Устинов Степан Прокопьевич, Саха Республикатын норуотун маастара, айар уус улуустааҕы уран тарбахтаахтар ассоциацияларын уонна Бологур нэһилиэгин Ытык Сүбэ нэһилиэк кырдьаҕастарын сэбиэтин салайааччыта. Быйыл Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Степан Прокопьевич салалтатынан Сырдык сулус холкуос чилиэннэригэр, Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар, тыл ветераннарыгар аналлаах өйдөбүнньүк сквер тутулунна. Бологур нэһилиэгэр программанан тутуллубут Ийэ сквера тутуллуутугар кини өҥөтө эмиэ муҥура суох. Эҕэрдэлиэҕиҥ Степан Прокопьевич Устиновы. Иванов Гаврил Николаевич, Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын туйгуна, ветерана, Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө сэрии, тыыл ветераннарыттан, сэрии кэмин оҕолоруттан Дьокуускай куоратынан, Амма улууһунан кэрийэ сылдьан ахтыыларын видеоҕа устан, диискэ оҥоһуллан тахсыытыгар үйэтитии үлэтигэр бэйэтин сүҥкэн кылаатын киллэристэ. Эҕэрдэлиэҕин Гаврил Николаевич Иванову. Пахомова Надежда Валерьевна, Бологур орто оскуолатын технология, черчение учуутала. Быйыл оскуоланы бүтэрбит үөрэнээччилэриттэн Петя Михайлов оскуоланы туйгуннук бүтэрэн, кыһыл көмүс мэтээли ылла. Кылаас үөрэххэ ситиһиитэ 100%. Кыайыы ийэлэрэ республиканскай бырайыакка үлэлэһэн үгүс матырыйаалы хомуйуста, нэһилиэк историятын, сирин-уотун ааттарын үөрэтиигэ биир бастыҥ краевед учуутал. Эҕэрдэлиэҕиҥ Надежда Валерьевна Пахомованы! Тимофеев Иван Никифорович, Бологурдааҕы иккис нүөмэрдээх аҕыйах ахсааннаах баһаарынай чаас суоппара, Саха Республикатын баһаарынай сулууспатын ветерана, нэһилиэнньэ баһаартан сэрэхтээх буолуутугар үгүс үлэни ыытар биир бастыҥ үлэһит. Эҕэрдэлиэҕиҥ Иван Никифорович Тимофеевы! Иванова Ульяна Ивановна, үлэ бэтэрээнэ, Арчылаана эбээлэр түмсүүлэрин салайааччыта Алексеева Матрена Николаевна, Арчылаана эбээлэр түмсүүлэрин салайааччы солбуйааччыта Павлова Зоя Павловна, Арчылаана эбээлэр түмсүүлэрин чилиэнэ, саха норуотун маастара Борис Федорович Неустроев Мандар Уус республикатааҕы бырайыагар кыттан Моҕол ураһа туоһун тигиитигэр үлэлэстилэр. Эҕэрдэлиэҕиҥ Арчылаана эбээлэр түмсүүлэрин! Иванова Туяра Афанасьевна Бологур тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын бастыҥ ыанньыксыта, 2020 сыл түмүгүнэн бастыҥ үүт туттарааччы, 10 ыанньыктан 17 тонна үүтү биир фуражнай ынахтан 1700 килограмм туттарда. Эҕэрдэлиэҕиҥ Туяра Афанасьевна Иванованы. Евсеев Виктор Петрович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж үһүс курсун устудьуона, пауэрлифтиҥҥа спорт маастарыгар кандидат, пауэрлифтиҥҥа уонна ядраны быраҕыыга Россия первенствотыгар республика чемпионатыгар бастакы миэстэни, сүүрүүгэ Россия кубогар 200 метрэҕэ үһүс миэстэни, ядраны быраҕыыга Россия кубогар бастакы миэстэни ылла. Эҕэрдэлиэҕиҥ Виктор Петрович Евсеевы! Григорьев Дмитрий Петрович, Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай резервэ училищетын бэһис курсун устудьуона, греко-римскэй тустууга спорт маастарыгар кандидат, Чита куоракка Россия үтүөлээх тренера Валерий Ашимович Балаян кэриэһигэр ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы күрэххэ бастакы миэстэни Эмиэ бу көрүҥҥэ Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук чемпионатыгар иккис миэстэни ылла. Эҕэрдэлиэҕиҥ Дмитрий Петрович Григорьевы! Ытыктабыллаах биир дойдулаахтарым, Болугурум олохтоохторо, эһигини барыгытын кэлэн иһэр саргылаах хаҥа дьылынан уонна Ороһуоспанан итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Саҥа дьыл кимиэхэ барытыгар олус күүтүүлээх, дьикти бырааһынньык. Биһиги бары оҕолуун-уруулуун үүнэр сылтан үтүмэн үөрүүнү, дьолу уонна ил-эйэ эҥэрдээх нус-хас олоҕу күүтэбит. Ону таһынан, Саҥа дьыл түмүктэниитэ ааһар сылы төһө ситиилээхтик атааран эрэрбитин анаарар кэммит. Кэлэр сылга саҥа соруктары, былааннары ыралыыр түгэммит. Чэгиэн-чэбдик буолуҥ, бэйэ-бэйэҕитигэр харыстабыллаахтык, болҕомтолоохтук сыһыаннаһыҥ. Тус бэйэҕит чугас дьоҥҥут, төрөөбүт дойдутун туһугар мэлдьи үтүөнү, итиһиини ыралааҥ, баҕа санааҕыт хоту дьулуһуҥ. Түгэнинэн туһанан бэйэбит ыччаппыт, оҕобут Айталина Седалищева, Айса, Чугаһаама диэн Амма эдэр талааннаах мелодиһа Милена Борисова тылларыгар, мелодиятыгар, ырыа клибин устарыгар бэйэбин бэйэм ааппыттан 25 тыһыынча солкуобай көмөбүн оҥоробун. Ытыктабыллаах күндү биир дойдулаахтарым, бурдуктаах Болугур дьоно-сэргэтэ, эһигини бу кэлэн иһэр 2021 сылынан тус бэйэм аатыттан, ону кытары Амма түмсүү бары дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары чэгиэн буолуоххайын, баҕарабын бары дьоллоох эрэ буолуоххайын. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым Болугур нэһилиэгин олохтоохторо. Буга барыгытын бу үүнэн эрэр 2021 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу ааһан эрэр 2020 сыл биһиэхэ дойду үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн төһө да дьаҥ турбутун үрдүнэн Болугур нэһилиэгэр сүрдээх үчүгэй таһаарыылаах сыл буолан ааста. Ол курдук биһи чемпион бөҕөлөннүбүт. Спорт араас эйгэтигэр барытыгар. Бары бэркэ диэн билэҕит ааспыт нэдиэлэ бал чемпионов буолан ааспыта биһиэхэ улуус бу спортивнай көрдөрүүлэр түмүктэринэн сыллааҕы. Ол онно чиэстэммит биэс спортсментан Үһэ аҥардас барыта болугурдар. Бу киһинин олус диэн үөрдэр уонна киһини киэр тутуннарар, болугур буолар быһыыта. Баҕарыам этэ, бука барыгытыгар бу кэлэн эрэр 21 сылга дьолу-соргуну, доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу уонна бары күүспүтүн, санаабытын түмэммит, дойдубут, болугурбут сайдарын үүнэ сайдарын туһугар бары сырабытын ууруохха биир хайысха. Добрый день, уважаемые жители Балугурского наслега. Еще раз разрешите вас поздравить с наступающим 2021 годом. Хотим пожелать работникам культуры Дома имени Майрода Александровича Наговицына творческих полетов, креатива, здоровья. И чтоб ваш наслег процветал. Здоровья! И разрешите зачитать приказ министра культуры Республики Саха-Якутия Юрия Степановича Куприянова. О награждении почетным знаком «Отличник культуры Республики Саха-Якутия» за вклад в развитие культуры и искусства Республики Саха-Якутия наградить почетным знаком «Отличник культуры Республики Саха-Якутия» Платонову Евдокию Васильевну, художественного руководителя Балугурский Центр культуры имени Майрода Александровича Наговицына, Амгинский вуз. Разрешите вручить удостоверение отличника культуры Республики Саха-Якутия и нагрудный знак к отличнику Республики Саха-Якутия Платоновой Евдокии Васильевне. Күндү биир дойдулаахтарбытын, Болугур нэһилиэгин олохтоохторун, бука барыгытын саргылаах Саҥа дьыл салаллан кэлбитинэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Мин бүгүн биһиги аҕабыт Ноговицын Майрод Александрович аатынан бириэмийэни туттара кэллим. СССР культуратын туйгуна, гражданскай киирбиэн, Амма улууһугар культура уонна искусство сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин, Саха сиригэр норуот айымньыта сайдыытыгар киллэрбит кылаатын иһин бэлиэлэр хаһаайыннара, Болугур нэһилиэгин Амма улууһун бочуоттаах гражданина Ноговицын Майрод Александрович аатынан бириэмийэ туттарыллар Майрод Ноговицын аатынан Болугурдааҕы культура киинигэр салайааччы Ульяна Юдовна Кузьмина. Бу бириэмийэни сыл аайы туттарабыт. Балаһыанньа быһыытынан кулууп үлэһитигэр диэн бүгүн анааммыт Платонова Евдокия Васильевнаҕа 5 тыһыынчалаах бириэмийэбитин туттарарбытын көҥүллээн. Биир сыл түмүктэнэр бэлиэ кэмэ барыбытын долгутан номнуо чугаһаатар чугаһаан иһэр. Сылаас тылларынан атаарыаҕын ааһар 2020 сылы үөрэ-көтө эрэнэ көрсүөҕүҥ үүнэр 2021 сылы. Күндү бар дьоммутугар, барыгытыгар үүнэр сыл дьолу эрэ тосхойдун, кэлэр сыл барыбытыгар кэрэни эрэ кэрэхсээтин диэн туран, быйылгы Саҥа дьыллааҕы тэрээһиннэрбитин куйаар ситимин нөҥүө көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саргылаах Саҥа дьылынан! Эргитэн аҕалыы, бу сана дьолу.